Saya lagi di rumah nih, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. What if I grow stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will? Kemarin. Ada sudah sini untuk sambal-sambal. Nah, ini rumahnya. Sawahnya tapi nyari cabang kayak ini, putar kayak itu maksudnya. Iya. Malah payah, enak kantor kayak ini lah. Ini kayak panjat orang, Mas Arif, dapat jatuhannya dia. Mana tadi kejarnya dia? Sebelah dulu. Kalau ada anu, mundur. Bismillah, Pak Di. Hah? Bismillah. Sudah dari situ aku tadi tuh nak manjat lah, bismillah dulu, cuman taruh nak. Jadi ndak baca nanti kau ni. Nyari jadi wakil ni nak manjat ni. Masih datang lagi. Ndak ah, untuk kenangan. Itu ada batang juga tuh. Iya. Itu yang orang udah. Mana? Yang Pak Hah? Ya. Ayo pegang obat nyamuk sikok, yo. Apa ya? Pegang obat nyamuk. Iya. Oh, salah. Si anu dak, Orea dak? Iya. Suwen. I give you my heart.